Hello, mic test. Makanta na la ako. Maupay nga gab-i ha iyo tanan. Kuya Jay, tapos Ate Ruth. Congratulations. Asya la. Ako gihap, congrats. Congrats again, Kuya Ray and Ate Ruth. We are happy nga nahitabo na ini nga iyo ginpapangarap nga kasal ha simbahan nga amo ngani adto niya kan dati ni Kuya Ray nga gusto ni Kuya nga makasal kamo nga duha. Han, pagkita la hadton pag-witness han ginkasal kami ba na, na-inspired liwat hira ha amon. So, amo adto. Then, God bless han iyo married life, though married na kamo civilly. Ini mas, kumbaga, mas, para ha akon, mas maupay man gud liwat nga nakakasal ha simbahan kay may blessings ni God. Then, I am praying nga an iyo marriage life is maging happy, though may-ada man mga difficulties nga maabot ha iyo, maaram ako malalagpasan ini niyo, ngan ayaw kamo kangalimot permi pag-aro hit bulig kan God. Always pray, kay amo la ito an hiya, kumbaga hiya gud la an main source han ngatanan. That's all. Thank you. Thank you so much. Salamat sa mga sisters-in-law ni Donald. That's all. And I thank you. Miss Q&A.